La ilusión que fue regalarle una bicicleta a un menor de edad se convirtió en esto. En un doloroso distintivo que marca para siempre esta esquina, como el lugar donde Eduardo, un ciclista de 15 años, murió atropellado. Vito Alessio Robles y Avenida Universidad se suma a una larga lista de cruces infames en la Ciudad de México, donde cuelgan bicicletas blancas. La de hoy fue montada por activistas y por familiares a una semana de que el joven fuera embestido por un camión de transporte público. Esto tiene que cambiar. Tenemos derecho a salir y regresar con vida, que no haya más huérfanos, a que se cumplan las leyes. Alrededor de 50 ciclistas se reunieron esta tarde en el punto. La vialidad se cerró durante 30 minutos para que esta pequeña congregación pudiera honrar a Eduardo con veladoras, oración y silencio. Silencio roto por el pitido hueco de un silbato que para muchos ciclistas es la única herramienta para hacerse notar en una ciudad que tiene pendiente el derecho a una movilidad segura. Hay que seguir insistiendo en que las calles son de todos, que no importa la forma que tú hayas elegido para moverte, que no importa si te mueves en coche, en moto, en scooter, en bici, en transporte público, en metro, en lo que sea, que seamos todos conscientes de que la calle es para todos. Que se ha relajado el cumplimiento del reglamento de tránsito. Vemos coches privados invadiendo los carriles exclusivos del Metrobús, la desaparición de las fotomultas, la desaparición de los sistemas de las grúas. En fin, en general, parece ser que ya no hay ley. Cifras oficiales indican que 1.689 ciclistas han muerto entre enero de 2019 y diciembre de 2023. Solo el año pasado se abrieron 472 carpetas de investigación por el homicidio de ciclistas en eventos de tráfico. Esta tarde en este cruce se ha colgado una bicicleta blanca más. Otro día de duelo, otra jornada triste para la comunidad ciclista. Y para la ciudad, otra oportunidad perdida para que se convierta en un mejor lugar para rodar, en un mejor lugar para vivir. Descanse en paz, Eduardo.